ביים בעל שם אין בית מדרש שטייט דער בעל תפילה ר' יעקב קאפל'ס נוסח מילה במילה. דער הייליגער צמח ציט ווייטער די הייליגע קייט ביים סבא קדישא גאר א נעקסטע באדייט. געווייקטע אידן א הייליגע עדה, אבער קליינע קינדער גייען נישט אין חדר. אלס בחור אויפן טיש ביים אהבת ישראל, אוי אוי אוי, ברענגט טייערע קינדער דא אויף אמאל. די ישיבה אין וויזשניץ זאגט צו דער רבי אליין, ביז ביאת הגואל וועט דאס בלייבן שטיין. צוריק האלטן די קינדער זיי זאלן אידיש זיין, אוי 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 אוי, אין די הייליגע וועגן זאלן זיי קענען גיין. ס'איז אבער געקומען א מהפכה צוריסן דעם קשר די שייכות מיט מיליאנען נשמות פארברענט אויף אמאל, אינאיינעם געשריגן שמע ישראל. ס'איז געקומען גאר שווערע צייטן, קליינע קינדער אן קיין טאטע און מאמע, אויסגעמעקט א דור פארלאשן דעם אור, ווי הייבט מען אן דאס אלעס פון ניי? בעפאר דער דמשק אליעזר זכותו יגן עלינו איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, איז געווען דא אפאר אידן וואס האבן געשאפט, געוואלט צוריק שאפן דעם בוי פון די ישיבת בית ישראל וואס דמשק אליעזר אין ארץ ישראל, און הויפט איז געווען צו ווארטן אויפן רבי זאל זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אז ער זאל אנקומען, אז ער זאל עס איבערנעמען, אז ער זאל עס ווייטער פירן, דער רבי זאל אנקומען. דער רבי זאל זיין געזונט און שטארק איז געווען דער ראש ישיבה, איז געווען דער מגיד שיעור, און איז געווען דער אויסזאגער, און איז געווען אלעס אין דער וועלט, אלעס אין דער וועלט, און טאקע דערפאר איז געווען געווארן אזא קשרי אהבה צווישן אונז און צווישן רעבן, וואס דאס איז אויסערגעווענליך נישט מעגליך אויסצודריקן די קשרי אהבה וואס איז געווען. א פרישע חיות א דור א נייע. דער רבי זכרונו לברכה איז זיך מייגע. כאטש די בית ראשון ושני ליידער אינגאנצן פארברענט, אוי אוי אוי, דער בית השלישי בויט ער מיט די אייגענע הענט, פון פארטאגס שעה'ן די גאסן שוין פיל, יונגע בחורים הכנה צום דאווענען מיט געפיל, שבתים מיט זמירות ביז אשמורת הבוקר, אוי אוי דלוקאי ליידער אוי אוי תורה מיט חסידות משילובות, דרך ארץ קדמה די חובת הלבבות, פונקט ווי אמאל בימים ההם. א נייע וועלט דארף זיך אנהויבן, א ניי לעבן, סיי ברוחניות סיי בגשמיות. וויזשניץ ווערט געפארט אט די שיינע ממלכה, יעדער ערווארט דאך נאר צו זען הצלחה, דער וואס נעמט אין דעם א חלק, אוי חלק חלק חלק, אין יעדן ווינקל אין לאנד, אוי וויזשניץ לייכט און שיינט. מוסדות וויזשניץ אין ארץ ישראל איז א אימפעריע ברוך השם פון מוסדות התורה און מוסדות החינוך. די לעצטע פאר יאר איז דא קיצוצים פון ממשלה. האבן מיר געקלערט וואס מען קען טון כדי צו מגביר זיין די גבייה פאר די מוסדות, עס איז איינגעפאלן א געדאנק אז מען זאל אוועקשטעלן א מגבית הצלה און מען זאל נעמען דעם רב שליט"א און פארן מיט אים אויף די גאנצע וועלט, ברוך השם האבן מיר געזען א געוואלדיגע ווארעמקייט ביים ציבור אין די גאנצע וועלט, לאור די גרויסע הצלחה וואס איז געווען אין מגבית הצלה, האט זיך צוזאמגעזעצט די ועד העליונה בראשות רבי חיים משה פעלדמאן און גענומען א החלטה אז מען שטעלט אויף א איגוד מוסדות וויזשניץ אזוי ווי עס איז פארהאנען ביי די אנדערע חסידות'ער. איך באגלייט דעם איגוד פון די ערשטע טאג וואס האט זיך געגרינדעט, איך בין א חבר אין די הנהלה פון די ערשטע טאג, די הנהלת האיגוד זיצט ביי יעדע זיצונג בכובד ראש און מ'איז דן אויף יעדע פראבלעם צוזאמען, און מ'איז מחליט צוזאמען ברוב דעות פון די חברים. און דא דארף מען מזכיר זיין לטובה די איגוד מוסדות וויזשניץ וואס מיט זייער הילף פון די ערשטע מינוט אן שטייען מיר אונז דא און מען גיבט משכורת יעדע חודש בחודשו, אן די הילף פון טאג טעגליך פון די איגוד וואלט מען נישט געקענט שטיין ביי די ביי די גרויסע מעמסה. מען האט אונז פיל האפענונג. אז אלע זאלן זיך צושטעלן לעזרת איגוד, כדי די איגוד זאל קענען צוהעלפן אלע מוסדות פון וויזשניץ אין גאנץ לאנד, הן אין שוטף און הן אין פיתוח און בנייה. נאר מיט א כח פון אלע מוסדות צוזאמען וועט מען קענען אנקומען צו עפעס, זאל זיין גוט פאר אלעמען, און דאס איז די מטרה פון איגוד מוסדות וויזשניץ. וויל איך ווינטשן פאר ידידיי הנהלת האיגוד. די אייבישטער זאל העלפן איר זאלט האבן אסאך הצלחה און סייעתא דשמיא, קענען העלפן פאר די מוסדות החינוך פון אשדוד. האיגוד, שיש לו את העוצמה שהוא מרכז את כל המוסדות יחד, הוא זה שיביא את המזור לכל בעיות המוסדות הקדושים. יחד נישא בעול ונוכל להביא את מה שכבוד קדשו אדמו"ר שליט"א רוצה להגדיל תורה ולהאדירה. דער חינוך דאס לעבן שיצט צעילה בעקבי הצאן קינדער בחורים לעכטיגע דורות יונגעלייט דארפן אלטע מסורות זה חלקי מכל עמי.